Natay ti 34 ti tawen na mangala pa ni Anthony Brigado, residente ti Barangay Davila iti ini ti Pasukin. Kalpasan nga aksidente anadungpar ti maysang MPV ti National Highway sa Kupen ti nasa umetlaing nga lugar. Basar ti investigasyon ti pulisya, ti MPV ti agpaamyanan a direksyon, apaman a madanunan na tinakapasamakan ti aksidente. May pagarup akella at adimalya sa ti biktimang agturong met iti daya a direksyon ken aksidente anadungpar na daytoy. Ti biktima tinasugsugatan tinaduma-duma paset ti bagina. Insigida na itry dayto iti balay pagagasan, ngem natay bayad iti pannakataming na. Basar ka iti nakasarsarita mi ti lugar, naggapot ti biktima ka dayto at tiyanggi tapnon gumatang ti sigarilyo, kaya nagturong kuman ti pagtaingan day di mapasamak ti aksidente. Napalaos ti ladingit ang mariklik na tinasingad na pagayam ti biktima ni Jay. Kuna nang ibilang nakabsat dayto yan, gaputi ka adon tinagkadkadwaan da. Urehi aday wisuna at pau iti pangsyat mi kada numawan bagyo. Kuna na ba nga kadwa ka mawan bagyo maumut te. Napamut kuan sa dilang ito. Paring Anthony Brigado ni brother. Amo dagiti Dimas dagita ti bakadan. At nga mintim mi nga Dimas sir. Da kami awan iti mode udi awan ti una ngam ala brother, munakan, sumarsarno kam tulat tamut te. Hante amut biyag. Naanus nga takabuso na sir. Awante kadwami nga mapan sumalugan, mapan nagparbangon, kada kadwami iminom na sir. Dakkel met a problema ti pamilya Brigado no pangalan da ti panggastos da ti panakaimansayag ni Anthony. Nauram ti pagtaingan da sumagmamano at awenen ti napalabas, ngem nor arigen saan da pa'y anamin pinsan na nakabangon. Ito talaga nga masapol mo ti kano pang pinansyal laeng ano dagiti laeng kuanan ang sapsapol ti kwan tamo yung merket. Uri ko nang manatayan ket aggastos merlata ti agminatay. Kapada kami met na kuan awanan kastoy latan ti biyan nga pamilya Brigado nga kuan narigat lata ti adda. Kunada kayat pa'y ti ama ti biktima makita ti anak na sakbay ang maitabon daytoy, nga magproblema da ti pagplete na, gaputag na naed daytoy Jay Negros. Ano, kada ko mama naayat nga tumulong, sa dumadawat at itulong kadagitin na ayat nga tumulong, dagiti adaan iti masaya at pinagpuspuso, natatulungan na kang pumaati, kasapulan ni, taglalo tatakot, narigat ni pa nga isa ka deto itata. Nga kasapulan, dito ipapatay dito ka anak. Para kaniti mga yat at tumulong, kontakin laing ti mobile number 0966-429-1501. Kabiyatan na kalpasan na naglaps ti reglementary period, awanin ti kustudyar ti Pasukin Municipal Police Station ti driver ti MPV akaraman ti aksidente. Agpapan ka dito agundaway, padpadasan pa'y laing ti news team nga laing ti komento na. Mark Magdirila, Balitang Solid North.